Dulu. Iya. Di satu. Ada apa lu pagi-pagi keduprang-dupreng lewat kampung sini? Abang pada kagak tahu juragan saya lagi punya acara. Bang, bila kedatangan Ai dan rombongan kurang berkenan di hati. Assalamualaikum kan enak denger ya. Bukan lu keduprang-dupreng udah kayak topeng monyet. Jadi bagaimana, Bang? Bang beli beras ketan di Bayoran. Beras ketan enaknya dibikin tape. Ada apa orang-orang di depan? Ya Bang, rombongan besan baru sampai. Oh, ini tape. Timpalannya uli bikinnya pakai Kalau emang itu rombongan desa baru nyampe. Bang, nggak usah pakai lama, Bang, tolong bukain pintu. Lu kata gua di sini jadi security. Buset, Bang Main Andri. buka-buka pintu. Bang. Mentang-mentang di sini pintu air, lu main buka-buka pintu. Lu galak amat, Kalau Bang. udah gua buka juga bakalan banjir. Ah, mau tahu? Mau tahu di sini mau ngapain ya, Bang? Kebun gua masih luas. Pak dulu. Kiss. Ya. Ah, masih kamera. Boleh dong, ngasih sedikit. Lu lagi sakit, nggak usah pakai banci-banci kamera. Pura-puranya sehat. Amin. Bang Adrian, kita kemarin udah pada tahu belum ya? Harusnya mah udah ya, benar ya? Tuh Bang, juragan saya pertegas Bang, udah tahu Bang. Tapi kita bertegas aja Bang ya, ada siang, ada malam, ada bulan, pasti ada matahari. Nah kalau gua karena yang Nabil di dalam, kagak bakalan Bang Adrian dan keluarga datang kemarin. Siapa? Oh Nabila, apa? Oh Nabila. Sembarangan kalau ngomong. Bang, Itu kan apa sih? Yang mana sih? Guru baca namanya siapa? Yang mana benar? Oh, namanya Ambar Ketawang. Ambar ketawa, Iya. anak orang Ambar Siapa sih ketawa. Bang Adrian Bang namanya? siapa namanya, Bang? Eh, kagak sakit. Kagak sakit. Aja lu. Woi, Yang bilang sakit apa benar? Ambar-ambar masa ada muda lagi. Ah, Ipin, Ipin. Udah benar kata salah. Siapa? Oh Nabila. Oh Nabila, Iya. juragan saya. Benar. Bilangin sama juragan lu, kagak salah. Ah, juragan lu beli lemari tapi saya yang rusak daun kuncinya. Iya. Kagak salah tuh Bang Adrian datang kemari tapi saya yang bawa Nabila udah punya. Ada yang Nggak ada. Hei! Oh, ada. Hei, hei, hei. Aku yang punya. Dirimu yang punya. Iya, diri gua. Kenapa kamu? Geli banget kurang. Mama geli banget. Hei! Pul. Hei, bilang berapa banyak surat yang udah gue kasih ke Empok Nabil? Surat cinta, surat tagihan listrik. Karena di rumah gue belum bayar listrik. Pantesan gue ditegur. Kok bibirnya pink banget? Hei, malum gitu baru. Begini, saya Bang Adrian Bang. Lanjutin aja Bang ya. Bang, terus cukup kurang kini, kurang muslim Bang Adrian yang ngaji. Maksudnya? Dan kata Bang Adrian yang punya, ini juga Bang Adrian yang bakal jadiin. Oh, Bang Adrian bergerak. Bestir keras, keras, karena mailer. Nih hari gua perintahin lu hari ini berdiri. Hah? Nih hari lu ke kaki. Ini gue tanya berdiri. Gua ngapain dari tadi berdiri? Gila lu. Jawara senawe swallow. Eh, ini masih ada orang dapur, eh. Ada orang dapur itu. Apa? Baju keren sendal swallow. Gimana ceritanya lu? Lu lihat foto beca. Nah, Punya orang pangkeng, punya orang pangkeng. Ada. Nih gua tahu nih tuh, tukang beca di pasar. Emang kalau orang beca apa gua? Hah? Yang penting ada duit halal gua nggak kayak lu maling. Bah, lu. Ya gini-gini gua ngambil komputer gua di mercu. Apaan sih lu ngomong? Ya gini-gini gua ngambil komputer di Eh, mercu. lu maling, PA. Lu maling lu ngambil komputer. Lah gua bangga, gua ngambil komputer di mercu. Eh, lu maling, lu ngambil komputer. Di mercu. Iya. Gua ngambil komputer. Lu maling. Lu jangan main teriak maling, gua gambarin lu ntar lu. Apa sih? Eh kagak sudah diam, diam. Bangga, PA. Bangga. Tuh kan ngambil komputer bangga. Lu maling, setan. Eh, berisik. Tambahin. Baju. Gua kemarin nyari layang-layang naik ke atas, pas gua mau turun tangga di bawah. Udah berantem, Belanda Depok kali ini. Oh, Belanda Depok, oh, keren. Gimana urusannya tuh? Gua dikomelin tuh sama mama tuh. Lah udah bagaimana jadi kita mah? Lu bilangin anak kodok yang di atas bangku ayo bertelur tanggal 1. Ya. Kalau Bang Andrian mau dipungut jadi mantu nih, gua bongkar palang pintu. Mana tuh Kesel banget kayaknya. Keluarin dah, keluarin. Kesel gua. Udah. Nih, Diam, diam. Biar diterima. ini palang pintu ada yang dukun, ada yang tukang beca. Gua kemarin dia ngomong sama gua, bang, cariin gua anak jin, tapi dapat dari opor, katanya gitu. Dede Inun. Dede Inun. Pantun nih dia, Mek. Ntar lupa, Ayo, kamu kemana? Gua ajarin. Ada. Ngomong pakai mic. Bang. Ayo, jangan nyanyi aktor doang. Jawara masa Ayo, bete. ngomong. Bang. Ayo. Kalung dipajang. Waduh. Gaya gitu. Kayak beda. Mah, gantian aja, Mah. Jadi. Tuh. Nah. Nyawel, ada yang nyawel. Lah, gua kata saweran. Nah. Buni pada jatuh semua, Buni. Mbe, berak, mbe. Jawara aku bijinya copot. Ada yang kayak begitu. Lah banyak bang, tenang aja. Joking kemaluan lu. Jangan bego. Apa? Ya, kemaluan lu yang bener lu. Emang apa? Jangan apa ya? Udah udah coba tunjukin coba. Gua maju nih. Ayo. Bang lanjutin. Lanjut. Yang cakep dong. Tuh. Buat aja. Oh jadi syaratnya kalau masuk kampung sini kudu bisa silat. Kudu. Kudu rubuhin yang namanya palang pintu. Coba. Palang kereta Bang Ipin gigitin. Kalau emang mau begitu apa yang mana bakal gua turutin. Sakit perut gua. Ya, cakep gua masih lah. Ayo bang foto bang. Ya, ya. Keren nggak gua? Kayak anak gua. Bas. Bat. Cukup. Cukup, yang banyak-banyak. Udah. Aspal Tuh, sakit. dikit amat katanya. Bayarin dong. Lu kalau sama dia lu dia kan rendung agak nyopet. Ini bukan gondrong nih wik nih. Ya. Ini sama ini. Itu rambut aja nih, Win. Gua kata wik kali. Ini dikit bang. Kepala copot gua diganti lu kepala ayam. Lu mau ngelawan siapa? Bebas gua mau ngelawan siapa aja. Ini lawan nih, maju. Maju nih. Ayo takutnya kuat gua bantuin nih. Apaan? Gua nggak kuat orang begini. Tentang orang yang cakep gelincir ntar dah. Ini mah kudu kudu daun kelapa. Dibungkus sama kain. Nih, masalah jadi Jatuh. Ini hilang, Bang. Oh. Nih, tuh 20. Anda nggak perlu lihat. Ai cabi-cabian bos. Jadi apa sih, Bro? Ya. Kagak, tadi gue liat di IG, katanya ada yang buang duit 8 juta di kantong kresek. Gue lagi nyari dari tadi ketemu Gua lu. PPA, bukan temen gua. Itu hoak. Hah? Hoak, Hoak. hoak, hoak. Oh, lu PA. Hei, apa? Yang pertama, itu ada duit gocap, lu ambil dulu. Ya. Tuh, buat kamu. Buat kamu itu. Nah. Bang, ambil, Bang. Itu dari siapa? Tahu mana? No dari sono. Lu minta sama juragan lu PA. Mana kok? Hak orang mau diambil aja. Emang Tolong lu. Lu di sini, lu nggak ke sono. Sorry. Kamu temen aku apa temen dia? JS, kita besi. Bukan masalah CS. Tadi lu ngerendahin gua kunyuk. Katanya yang palang pintu beneran bohongan. Dibayar pakai duit beneran gua. Beneran. Gak mati beneran. Ini gila nih dia nih. Biji gua orang sana lo ajak main. Ya, kagak punya duit dia, kesian gue. Sialan lu. Surat kuningnya belum keluar. Surat kuning. Iya. Oh, Mati gila. ya. Dia gila. Kan gua kata surat kuning belum keluar. Pada mau mampus. Hah. Mere. Oh ya, ora mere-mere. Mengkene. Oh, no. Ya, elah. Eh, koran. Tambah lagi bulenya. Hei, pantangan buat gua melawan guru gua. Minggir. Siapa guru lu? Lu setan. No. Hidungnya lu lihat dong. Kok hidungnya sama-sama gede ya? Jangan dong. Panas emang. Kenapa lu liat-liat gue? Lu tahu kalau kaki gua gede begini? Kram. Panas, goblok. Eh, bukan ngapa-ngapa, Ri. Gua kemarin di tempat pertama nih, main ditampar bocah. Lah ini boro-boro. Juragan gua lagi ngerokok kantong. Ngambil duit. Ada yang nekuk. Setan. Hei, tuh. Lu tahu nih duit apaan? Duit yatim. Hah? Duit yatim gua aja. Nah, duit yatim kan. Duit yatim. Ngomong bapak aja emaknya enggak ada. Eh, setan. Masih ada. Ah, malu bapak lu ada. Ada. Mati. Ini duit apaan? Duit apaan? Duit yatim. Duit yatim. Iya. Tidak barin. Gua mah bukan sombong nih. Iya, biar emang bapak lu namanya yatim, setan. Ya iya, bayarin duit yatim lagi. Kita gua kasihin ke samping bapak gua. Hei, lu mau kan tenang bapak. Hei! Ini hari. Kenapa kayak gini? Nah, gitu lah, digambar juga nggak apa-apa dah. Otak matiin cepet. Eh, setan, itu gua masih ada. Lu kok antum apa bapak? Hei, kan gua bilang, nyari pantun jadi selai jadi. Hei, bang, di pinggang namanya ceper, di kepala namanya peci, Iya. hidung lu udah ceper, muka lu kayak dengan baju. Hidup pancung. Oke. Hidung lu Tuntung kalian deh, anak kecil nonton Gatot Kaca. Hei, hidung lu berdua udah gede, udah kayak rem beca. Kenapa hidung gua? Lu minggir, gua dihina mulu. Panas gua. Hei, lu dihina gua juga nih, gua. Kenapa lu yang gue? Lu ya? No! Lu berantem-berantem aja. Ini tuh tetep pindah lagi. Kenapa? Setiap gue Pindah main lagi. dalam pintu, cewek pada nanya, eh nomor kamu berapa? Ini bukan. Oh, 20. Aroma bool. hey, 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 hey. Hei, Iya. eh bang, di kantong tinggal 3 habis kembalian dari warung. Laga-laga lu mulai kayak jagoan, bukti lu kayak kandang burung. Tai. Iya. Bang, gue tutup. Dari mana datangnya cinta? Eh kalau bukan dari mata turun ke hati. Eh ini nanti kota cerita. Nih kita bukti sana. Lu kagak sekali yang begini. Lah, nih tuh, Ega. Dung, tanganang, tanganang, dung, tang, dung, tanganang, tanganang, dung, tang, dung. Salah kan gua? Eh, mainin ayo. Das. Ayo jadi nyari siapa aja. Duitku udah banyak peci. Habis. Kosong. Kosong. Kosong, sulam. Kosong. Kosong. Hah! Kosong. Masih kosong. Pin, gimana rasa Pin? Salah. Iklan dulu, iklan, iklan. Iklan kendaraan Innova warna silver mohon dipindahkan, ada yang mau keluar. Sekali lagi Innova warna silver. Ting tang ting tung. Ya lanjut. Untung itu nggak boleh. Ah, habisin Pin. Potong biji kelonnya Pin. Iya Pin. Aduh, biji gua sakit setan. Karena takut-takutnya mau Bilang mak, bilang mak, bilang mak. Nangis, ya. Enggak, saya mau. Nih, saya mau minum. Gua nggak lihat kalau sarung dari pinggang. Emang kenapa? Sarung kalau dari pinggang. Emang kenapa? Kagak muat tolol. Gak bisa diikat. Lu takut lawan gua? Lah, lu nggak takut sama gua? Panggil malu babel uncang cing suruh kemari. Lu mau jadi ajakan ribut? Gua mau minjem duit bakal kondangan. Kagak punya duit, Win. Siapin. Nah ini belum dibayar. Udah, Kan belum dibayar. Lu kan tahu. Orang sih kebanyakan kasbon. Ya rasa lu. Lu ngapa? Lu ngapa, BA? Lu ngapa? Lu ngapa bilang gua? Ini beneran. Bawa. Apa lu? Gue giginya nggak ada udah tua. Giginya nggak ada udah tua, be. Banyak ada gua, be. Kalau nggak ada gigi nggak hilang nggak dapet duit gua. Lu kuning amat, Win. Lu mau ngapain? Omongan saya juragan gua masak. Masuk, setan. Kalau nggak masak nggak makan gua. Iya, ya. Ayo lu. Jadi mau masak? Masuk. Lah itu tadi lu kata. Dari A, I, U. Jadi pengantin pengen duduk di kelaminan. Kelaminan. Lah emang gua salahnya di mana? Kak sama P kan jauh nih. Lah mulut-mulut gua ke arah suka-suka gua. Krukut kampung Suni. Ya. Suni dalam gua. Tunjuk tangan kau. Nih gua demen nih. Masuk YouTube lagi gua demen nih pantun. Nggak jadi gua. Lanjutin dong. Lu tunjuk gua pengen tahu. Kagak CCTV kerjaan gua banyak. Mau bagaimana? Ya bagaimana jadi gua? Eh Bang Palmera banyakin nyeroblong banyak Betawinya. Ya. No lu lihat dia baju merah, celana merah gua nggak perlu tahu siapa namanya bergerak di sini gua patahin pulang iganya. Oh begitu. Lah gua ano temen lu baju hitam, celananya hitam, Hah? pasang pakong bikin orang sinting. Ya. Gua kalau kena berantem engkong-engkong lu nih gua banting. Jangan bobong bang. Bang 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 lu kunyuk. Udah apa? Kenapa ipar gua? Ini pakai kita kesini palang pintu keluarga bayarnya sekarang gocap. Takut Pak. Jangan begitu apa Pin? Ayo, ayo bagaimana jadi? Eh, sepeda gua tukerin. Ya, lu bergerak gua gamparin. Wes. Jadi tabuin, lu tabuin gua gamparin. Lu kata gua topeng monyet tabuin. Kenakan. Nggak kan aku sahabat sama kamu. Oke, kamu surat datang dulu ya. Berdiri. Berdiri. Maju dua langkah. Pegang. Maju dua langkah. Terus lawan. Si buluk. Kenapa jadi buluk? Eh, gua bilang bini gua enam. Lu kata lu orang tuh ondel-ondel. Masalah saweran begini aja, saweran nggak pernah gua ambil. Wih. Gua sumbangin. Nih, contoh yang baik. Contoh yang baik. Saweran doang gua sumbangin. Sumbangin ke apa? Ke anak bini gua. Cakep-cakep tawa lu, ngablak banget. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bukan ikut kambing. Kenceng pin. Ulang, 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 ulang. Lu kalau gua jatuhin gua, Tadi udah boleh masuk, Bang. Juragan saya cuma satu bang, mangga bukan sembarang mangga, mangga yang satu belum petinggi. Iya. Juragan saya mangga bukan sembarang mangga, calon mantu seperti bang Ali yang bangga banggain. Alan wasalam bang Ali berserta rombongan. Salam yohi.